Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Hi, Miss Beautiful. Ako si Edgar. Esther, kuya. Full-blooded Ilocano from Cagayan Valley. Uy, agpaano tagay mating ko. Ilocano akmet, taga-Asingan, Pangasinan. Manong, tadakulap ko. Ipata mo na. Ay, uy gaya man, sorry ating ko. Napinas ka kami nga talaga. Kuha, naira na nga break time dita pabrika nga pagtrabaho ak. Mabalik ka na mamon, no? Papanan nyo? Actually, kita mabalin nga ipasarabog to kung iti panagawid ko di Cagayan. Talo alawas kung dito yung agsapsapol ti pagtrabahuan manong. Ngem, naatap ni gasat. Iso nga agawid aklaangin. Uy, sana Ti kahit ko sa natin ko. Saan ka pa nga agawawid? Apagisunay. Agkasapulan ni Busmi, itinayon mi agtrabaho dito pabrika. Mabit lang Tay nakasalita ni Busmi, tay isarek ka. Iyoray nakbit. Kahit nagdardaras nga ro da pimanaw ni Mang Edgar, Manong Nemi. Di unay nagbayag. Nagsublimot lahing itian mi. Ngamayat itiisem na. Hired ka na di ko. Mangrugi ka nito bigat. Agpeso, Mang Edgar? Nagaliston. Awan ka din interview? Awan da nagading ko. Napigsak ka ni boss. Mangisagana ka lang tibayo daytam. Taisad bunto ki ni boss. Arak upen ka kuma, Manong. Gapoy tinapalaos aragsak ko. Ngem ka babain. Ado ti mata ang makakita. Uy, banag ang magusto ak ading ko. No ipay-paysom. Lady tinang rugyan ti kinasingid mi kinimang Edgar Manong Nemi. Naamuak ngagtalutawanen nga machine operator tinasaw nga pabrika. Nakasaysay at iso na kaniyak. Masansan nga libre nak no oras ti merienda. Kahit kastamat na masansan ngagsaong kami nga mangal daw. Naragsak ka sa sita. Iso nga inenot Manong Nemi nga nalipatak tip arapaap ko ngagkolehyo. Tubuak Manong Nemi dya Palagaw, Norte, Gataran, Cagayan. Adu kami nga kakabsat nga dita tigapunan no apay nga dinagraduara ko niti high school ket saan takon nga napagtuloy pa yung napanagbasa datatang kininanang takunada nga umunon na kanong agbasa ni Manang Edith agbasa isuna iti kolehyo. Nga dito ti agroson ken gapunan no apay Manong Nemi nga nagpamanila ak tapno agsapo laki trabaho. Isumeten detoy iti panagam amumi kini Manong Edgar Manong Nemi. Nagkuyog kami kini Mang Edgar ngagpaspasyar panagriknakit kasla saan ngagdiso dagiti sakak iti daga. Uwan Manong Nemi kasla magmagnak iti rabaw dagiti ulep aglalalo nukas jayeng kibinanak ket agraip dagiti dakulap. Aging kang iti may sangal daw, Manong Nemi. Ala, Mang Edgar, hotelmet dito yan. Di kagdanag. Agpalimis na laing dita. Dito na lamis sa kwarto. I love you, sir. Iti pala damo ka makita. Love at first sight. Amok, mariknak. Makit-kita karagita matam. Ay ito nakmet. Saan ka di? Kat dito yan nga naipaahi ko ti amin ko ken kuana. Demag nga oras tayo aming nga sangapada apong dumdungig ka nagbibuya iti lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Gagabsat bawain kini Reynaldo Ray Fiesta
Nga ita, nga gundaw ikit intay may interview dito'y 10th grand finalist tayo. May kasanga pulo nga grand finalist, best letter of the month of October from Barangay Palagaw, Norte, Gataran, Cagayan. Kapsat, ita lang wala, makabuhin na tayo itita Cagayan, naman pa adari kita nagkapoy dyan Kalinga, Apayaw. Ni Esther Saludes, Santa Monica, Sabado. For short, Esther Sabado. Iti nasa nga Barangay Balagao Norte. Iti Gataran, Cagayan. Kaya siyempre, intay ma-interview so na, sagbay ngintay agsaludsod kin Esther. Pangablawon tayo lang umulan, Esther. Esther? Naimbag nga malem tayo amin kakabsat. Nga buy-buy ay tanga kanito agyamanak iti kini Apo Diyos ti salunat ko nga nakadanon dito ilawag nagapoy jay Cagayan ket agyamanak iti Diyos ta daak dito nga si sa salunat agyamanak Sir Nemi. Okay. Dito pakasalitaan ni Esther Gabsat ket babaen iti panangisurat panangurnos at inalaying manurat tayo ni Mr. Romeo Rumbawa, iti Barangay 40 Balatong, Lawag City. Isuti mo na nga ng interview kin ni Esther, tapats na ka no? At ito tayo matitat, sumaroon nga may interview kin ko na. Kasi ito ko nang iti surat mo, Esther, nga mano ka nga kakabsat, day... Pito, sir. Pito may kamano ka karagin pito. Second child, sir. May kadwa. May kadwa. Pero di atik na tayo, 2005. Di ka sikat inauna si Bibiyag. Sir. Hindi pagkasalitaan niyo na isurat, hindi na graduar kan iti high school, handa kakayat kapag kalensen. Iti anya nga rason. Narigat ti panagbiag mi sir ket handa nga kayang agsabay kami kini ate kasi from first year to fourth year nagidgidan ka mga nag-high school. Ket itatan iditi college sen priority da ni manang ko ta inauna nga rod sir. Siyak iditi haan yung ura impakaasik idi kadananang ko nitatang ko nga ura si SU na la ko mga agbasan ta ura self-supporting na ko. Ano pag-ubranda giti Perez Media? Farmers na lang mo. Farmers, oo. Nag-cricket TV. Ano ko naramid mo idi hanggang basa? Iso jay nagpa-Manila nakidin sir nga na panagbirok ti trabaho. Sa bali mo tinabiro ka kon. Iso mo din ti managamamoy pinagga. Dayjay nga kaniton won sir. Kasi bali 4 months mi lang idi nga nagamam mo. Di kan inyawid na ko jay Pangasin. Apay pa sa lusod ko, ano nakita mo kina Edgar hindi ay? Ang dagos nga na inlove ka kang kuwana. Talaga nga siguro kunak nga rod sir nga siguro iso nga talaga ti inted ti Diyos. Ta nagadumot tinamamok ijay lugar mi nya sa bali mo iso na basta talaga nga iso nga talaga nga tanan. Tirang ko kay unay amamo niya nga sir nga nagtiwala na kanya na edita Jackman amo, no anya dayjay nga. Apay, gwapo ya? Ada itsura na. Taga no dyan, taga Pangasinan. Wan sir, taga Pangasinan. Ano nga ili, anong barangay? Kabaritan, asinggan tinagkasaran mi, nga mi, hindi yan ni asinggan Pangasinan. Hindi tanapuuran ti munisipyo dayjay San Manuel idi sir. Wan, inyawid na kamuntan sa dyan. Nagayit kami ti December sir, makipas ko ijay ti amok, agawid kami mutlat Manila idi. Nagbati kami dyan. Oo, nagbati nakmutan idin. At hanak awang gayong plano namot idi nga isublinak jay Manila idi. So, kano kayo nagkasar? Malagim mo? February 9, sir, 1980. 1980, February. Okay. Ano naganak mo ti August 18, 1980 idi. Ano di kita ando nga rigrigat mo sa sijay na kay kamanam? Un asepta, syempre talaga nga as in narigat ti panagbiag mi narigat damot ta 12 da mga agkakapsat di nakaikamangak maikatlumot ni lakay ko iti panganay ket ni father daket kas agbabay and sell lang mot idi kas jay anyway no talaga nga love mo ngayon ti may nga tao sir ket kayan ti sakripisyo ay ayan. Tanong sa mo mga itan karagat papa. Anytime nagawid ako may dita mas asyan pa dagijay karkaru kada nga kakabagyan da edin ta narigat nga rod tibiyag naglumo nga napanjay ko nagkutunga nga agiyan jay Pangasinan ito. Oh, idi naganak ka jayan nagawid ka sa di Cagayanin. Sir nga idi adu ti NNPA man jay lugar min
Ti 1981, nagsubli kami dyan Pangasinan. Iso nga dyan may ikadwa nga anak ko. Naiyanak ko man dyan Pangasinan. Oy. And then nagsubli mo ni Edgar J. Saudi idi. 1981. Nag-Saudi. Dua pala anak niya di. When, Oo. sir. Gumabi hanga nagpaod di Saudi. Kat, amok man, nagmay trabaho no security guard mo, idi jay power ti, kuryente jay idi, kita high powered nga ko jay. Ano mo ibturog ka o nasawa na ya? Managil iliw. Di ka kahit nasa wen, manula, inam sa abulan lang ka di Saudi sa nagawid. Si ka matenti si Mublat. When, Manuti anak mo hindi sumublat ka nga nag-abroad? upat ay din. Upat na din. When, Yung tipagyanan niyo, jay palagawon, sir. Inyawid ko amin ti anak ko, idi jay Cagayanan. Aha. Yung bati kada mother ko. Ngayon nila kayo mo, hindi pagigana na. Hindi mo na. Manila, sir. Di ka, nabati na yung pat ng anak mo, hindi Yan, dainang mo, so that nakaam mo, Yan, napagkamot hindi Dubai, di mo na? Brunei, sir. Ay, Brunei, napagkamot yung Brunei. Sa nila kayo mo, Nagiyan Manila. Manila. When, Ano brand siya di Manila? ang security guard jay Manila, idi. Bukod na malad yung sweldo na. When, Oo. Kahit manong tawag mo dyan, pa? 1992 nak nga napan, sir, kat si Mang Putakla di 2017. Hanjay, Dubai. Ay, Brunei. Isula na pa na. Sula na ba na? Di mo nagsubli ka, idi? Agbakbakasyon, sir. Every 2 years. So nga naalak pa. Amin, dagi anak ko, idi, sir. Dagi lang anak ko nga, ni Eddie Sulahan nga nakaumay dyan Brunei. Nag-abroad na maamin, dagi anak ko, idi nagpas lang nga nagbasa kolehiyo. Hoy. Ino kasta nga panawang lakay mo, ano naging madamdamag mo, hanmon sakit pakpatsin, idi? Gun, aduti mangmangag ko, sir, ngam, siyempre, anak mo't basta mamatpati, siyempre, kayat kumot agad kot, inda kumot, kas jay, adu nga mo aron, no, dadadailan dalang nila kay ko. Kas, Agi ka nga, talaga inaramid mo ti nagsurpresa gun, katwala. si Mang Putak, Masama sir, ka nga, nagpaparambo. hanon ko yung pagpakaambo, tilag makaambo di anak ko, idi nga inauna. Taiso lang sabat kanya di airport. Nabigla nga ron nila kay ko di sumangpot. Ti Marik na mga rin, idi adamat kayo sa bali nga babae nga. Good. Na-depress na kidi, sir, na awanan nakti puot, iti numalagi po. Dahil kasla anxiety, depression, kasla idi. Upat nga ubing, kaslahan ko kaya nga buhayin, idi, sir. Kasla may sak nga mangbiyag, kaslahan ko kabailan. Kada dyan, nagpagtalam nga ako, ando sa bali nga babae ni Lakaymon, sumuti pa ng panahon pa nagsina yon. Sir, Mahansapin na kompleto di balayo di? Hampay, idi, sir, yung tatan at idi ding karkarigata ko nagiubing ko nga pinagbasa nga talagan uray kasano nga rigat iso nga anyway hanwat nga kang kagti madinga sasa o kanya nila kay ko awan uray ka dagi anak ko hangko nga dinadael and then idi abroad mo dagi anak ko tuloy da mo lang niya balay nga pagidyanan na tata, sir, Pangasinan. Naon ka duwanan sa dyan. Awan mo time bagas nagasawa ko, di mo nagasawa. Oh. Hindi, awan kayo nga namin pinsan, ligad na intalek mo na kita anak mo ka na kita nag-anak ka. So, hindi concentrate ka naman nagtrabaho. Kaya nga naman na mo napuputan nga nag-graduate na matayin. Sir. Malagi mo, ano na inaunang anak mo? Sir? Ano na ka na? Redento, sir. Redento Sabado. Okay, ano ti intropos na? Nagbasa ti electrical engineering di UE, sir, di Manila. So nga nagkadwada nga agama idi. Kat naamuan pa di anak ko nga panganay nga kabalay ng ti Aramida ni Amana. So nga kagura na ni Amana eh. Oo. Naggraduar man lang. Yun, sir. Orin no dasawanan. Kat ada na pututan na idi, sir, nga handa na ikasar. So nga idi nalak di Brunei di 2005. Nakabiro kijay ti babae nga architect. Iso dyan pinakasar ko iso na dyan Brunei idi, sir. Iso dyan anak datatang. Hindi natay dyan anak ko. Agi dyan dalata dyan Brunei dyan duwang pukok kinjay ko. Manugang ko. Oo, nandiyan may kadungaran. Ni Edna? Nga anak ko, sir. Dyan Tacloban, sir. May isa nga babae. May asawa mo dyan. Kini Junil Chua. Nagyay mo ti manugang ko nga 1 in a million mo, sir. Ti kinasangpot na nga talaga. Swerte mo dyan anak ko. Niredento manutputon baliduat anak. Talo, sir, natay ti may sada ako kumi nga nabati dyan Brunei. Natay na itabon dyan. Ni Edna nga ron. Ni Edna mo, sir.
naggraduar mo ti college ngam idi damdamo in kapitalan ni lakay na nga kaslaglako dati dagitay tricycle motor kas jay na accredited iso na iditi kung idi nagsikugmutan sir pinasardag ni lakaynan nag-concentrate latang may samot ti anak da sir nga tata 18 years old ni Nicole may sa anak di Yes, apo ko di may katlo ni Edison nga anak ko mo sir naggraduar ti DJ Seaman. Tatan, idi hamot na kasakay pa iti barko, nala ni Antinat jay Saudi, ijay mga nakilala na jay manugang kon, nga nilala andal nga taga Quezon province. Ada anak da mo nga may sa sir 11 years old nan, El. Dati may kapat? Ni Jason sir, iso jay burodak ko. May asawa na? Adda sir, iso day nag-asawa lang idi 2022 nagsaw-saw di mo't day idi sa napanoman di kon si Mangpot inasawa na mo't ni Itchel nga Antolinon sir iso day adda anak datata nga 10 months old. Ita, adda pamilya da amin na may aon sa muti din na ang kadakwana? Awan sir ata kayat daw ko kasanungar aga adda yuda mo ngamin sir ni Edna da Tacloban ni Edison da Quezon ke sa may sa awa mo ti agpo nga min balay minukwa sir no pumanaw. Adda ko ba mo lang may sa nga nagbati at kasla mo nagiti ko ket anak anang ro yung brotek nagbati mamay. Amot sir ata dada Manila mo. Katwa na di asawa kin anak. Sino nga nagtigadwa mita idea mo? Good idi hangasin mang padyan kabsat ko nga burodek sir. May sak nga talaga as in. Yung balay yung ita. Uun sir. Talaga uun. Ano't umubro mga roditan, Nester? Apo ket agtalon sir agmula pagay, agmula ti mais, agtaraken ti baboy, pato kadaman. Agmula na tengwad kadwak mo kid nga agtalon ta ang kumot kaya mo panjatan talon. Di ba pa yan? Ang trabaho ka pa lang nalpas mo lang da mission mo ka nagit anak mo. Ket iso nga rod sir nga ipagada mo kid di anak kon nga time kang kumamang aginanana kon. Syempre sir hang kumukayat ti agtugtugaw lang ta nagrigat jayan ti balay ja anak ko jay Tacloban ko awamot maubra ijay. Hoy. Di may mayat ijet aglenget na kuno jay nak numapanag jay sir nga aglenget na nga mangan di nakamadmadim. Oray aglenget nak mat ano agwalis nak. Kaya ba nang ngarduwa sa pulo nito kita umit ti sir Serbiam? Apo ket adumot lata sir ata kita bayad ti kuryente, bayad ti wifi, kita no kay mo ti agsinda ti naimas di magatang mo lata mo. Idi taon mo nga 65 Esther. Awag sa tayo malaglagit mo nga ili mo nga kumamat kay daw. Ket adamot akayat ko mga talaga mo sir nga talaga ta syempre normal na lang mga tao niya. Numalagip ko DJ ko kasla very bad experience ko kinilakay ko syempre panunutan pa nga ruti kasi yung first priority ngamin ididagi anak ko nga talaga sir ta iretreto dak pa idi mga talaga ti British amo nga talaga jagayon ko jay London nahan siguro nga will ni Lord sir nga mangyari ta madikmot kayat nga talaga sabagay hamid lang ti kadwakit iti bakarik namin taragsak no dikit naragsakan kabuta may paaya mo na talaga nga pasakbayan na kita anak mo. Sir, tayo di number 1 mat ide nga kasla tala ura ay karada bakterigat ko na basta kukwak amin dagi anak ko karigatak nga biyagan ida tibuk-bukod ko nga nagtrabaho dakol ang sakripisyo mo sir tinaramid ko ini grabe. Wala. Okay, Esther, kapag papadagat po, awisan man dagiti ko, bibuyag ng dingag, ta kasla da narami ng bujay di si Jessica nga awisan mi nga surat da ken dungeg ka ti programa tayo nga lagip tinapalabas. Okay, ay ayatek nga kakabsat gagayam ken amin nga agdingdingeg awisan kayo nga agsurat met iti programin man ni Sir Nemi iti lagip tinapalabas at nung ti kasta mayumet mai-share ti nasayaat nga experience yo iti biag nga mabalin nga pagkaadalan iti nasayaat nga kababalin pagkaadalan iti pagsayaatan ket yaman na kani Bats Romeo
rumbawa nga nang isurat ka dito nga pakasaritaan ket agyaman nakmet kanya da nga agasawa iti panang ipasangbay da kanya ijay balay da ti ay ko dito Ilawag City. Okay na, yan tayo natakamat ti anaganda, yung paumayan taman dito, at mabuya man, lagi tayo agbibuya, dito nang isurat, ti pagkasalitaan ni Star, ni Romeo Rumbawa, ti Balatong, tawag siya, di mo natan. Alawag siya, kasama tayo ni Josie nga misis na. Yan. Ito yung kalatan. Ayan. Makita? Yan. Okay, ano ba ti... makulang ita, Romeo, being the writer, ganun mo lang. Ang kumat expectaren nga mga bak nga kasma monthly winner dati pakasarita na sir nga hindi nga nag-reunion kami ag-istorya kami kitijay nga na anak nga napintas dati pakasarita po di mo kayat nga isalip ka diyan ni Mang Nemi kung hakat kat makaamu ko abats no basta entertaining lagi diti panangisurat mo kunana kit dakkelmot nga pagyamyaman ng biging ka kanya po Diyos ta may samot kadigiti na pagasatan nga grand finalist diti nga pakasaritaan na. Okay, thank you Romeo. Okay, sapay ko mataka adan tumat pwesto minti kana digiti grand winners sa first runner up grand winner, first runner up, second, third ken special award ket umay tunga bulan ng detoy nga panakaitan iti award dito to December 16 nga birthday ni Ray ket padaanan nyo ket may sapay nga grand finalist intay tuntunan sa tayton mauman digiti kada doon nga tawan ket padaanan ti sa balintubay nga tawan detoy Search for $1 Million Amazing Story 2026 iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award iti lagip tinapalamas iti Action Radio DCJC Lawag babalin mo duman yung tagsurat Romeo pagka na ma-interview yung success adan success story. Thank you kadwa timat ni siya rin Ruiz Gawiran beyond scene. So iti editor tayo kan videographer tayo namsat pinuanong yuan Nemi Ruiz, salamat po, thank you for watching. Bye, salamat. Kablawan da kayon papagayam iti may kaduan nga 30 minutos sa paset ti programa lagip tinapalabas iti daytoy nga malem iti Lunes papagayam 3 ti mabilang iti bulan ti Nobyembre tintay panang interview daytoy winner tayo iti winners tayo konak tadua ti writer kanadya kin pakasalitaan kaditoy best letter of the month of October kaniso ti 10th grand finalist may kasampolo nga grand finalist tayo kapsat something nga baybayaganin tapno malpasin ka kapsat ited tayo ti certificate iti panangabak na agramo matenda to'y cash nga maited ka ken kuha na kaya kapsat di pakasalitaan ni Esther Sabado iti barangay Palagaw. Tama ba? Pronunciation ko? So ni Esther Sabado Palagaw. Palagaw. Norte. Barangay Palagaw Norte. Gataran Cagayan. Hanggang impan amin nga nagamot at idugunay. Ayan, Esther Saludes Santa Monica Sabado. Ni mother ko. Kaya ni mother mo, ni father na, di asawa na. Kaya, inikat mo kumata Sabadon. Ewan nga, matita kaya sir, yung munisipyo. Ay, gadi. Inikat ko, hindi nang gusto sa rin nagbayag mo sa 20 years na dati. Una ta, kumamot ta, ka. Kung nata, uray kang 50 years na hiwaray na anak nga ano, counted nga married na. Counted nga meron lang. Okay? Narkata, ibasak nga muna natin certificate mo. Okay? Sa kanto agpakita dito yung camera at na mabuya ka the whole world. Okay, Action Radio DCJC Lawag Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, the best story is awarded to Esther Saludes Santa Monica Sabado iti barangay Palagaw Norte, Gataran Cagayan
for being our winner of Best Story of the Month of October 2025 and for qualifying as Grand Finalist for Search for $1 Million Amazing Story 2025 in Lagip Tirapalabas program of DCJC Action Radio Lawag. Pirmado kami nga talo siyak nga host ni manager sa niyati sponsor tayo. Kaya of course kaya tumati certificate dito naliing nangisurat iti pagkasalitaan ni Esther ni Romeo S. Rumbawa. Yan, iti barangay 40 Balatong Lawag City. Ada pala tinapindas ng asawa na toy. Yan. For being the writer of the story of Esther as Sabado winner as best letter of the month of the October and qualify ka 10th and the 10th grand finalist for search for the $1 Million Amazing Story 2025 iti Lagip Tirapalabas. Umunang entay pasiggan dito ni Esther. Hello, Esther. Kaslaw pa taon mo nga 60 ah? 65. 65. Hawatom na ito yung mas nagkatay. Hawatom na ito yung certificate. Yeah. Ada picture. Ano na ni Mrs. Romeo? Ha? Juicy. Patinagan na naimas. Juicy. Juicy na juicy. Juicy na juicy. Dali pa ikas mo? Yeah. Okay. Ano ti marik natin marik natin mangabak Esther? Napalalo nga ragsa ko unexpected, sir. Dahito nga kwata. Siyempre, batch ko ni Romeo 1978 graduation mi iti. Then batch ti high school mo? Sir, high school. Then nagre-reunion kami ti 2019 after almost 50 years. Diyan kami lang nga nagbikita ulit. So, nagkakwentuhan kami di sir. Kas jay ket ang kumat ang mga writer isuna. Kasla istorya syempre close friends kami di high school. Then suddenly nagkikita kami almost 50 years. And then agis istorya king kinumusta kas jay adu kami di ko the other di lang moton nga imbaga naman ulitin in follow up na. So di ko na nakat. Aywan, di mo amo nga writer. Di mo kadi amo nga ti writer ket observer. Amok data besak nga writer. Ang galaga istorya kanya akon. Baka inton bigat na may lagip ti napalabas ti istorya. Kung nagkaroon kanya na but of all people kung nakapay siya pay ko na. Pampanunuto nga ro dagi inis istorya mi di bats ket kasamayat ko na nata. Kas totoo naman sir nga true to life talaga dayjay nga nangyari ti biag ko. Talaga nga pinagbaling ko nga title di ko di story mo ket single mom. Talaga nga talaga ti Diyos hanak nga baybay an talaga nga living testimony teta sir nga nangyari iti biag ko ngano kasano nga rigrigat ti nagpadasa ka asi ti apo hanak nga binaybayan. Ano na kana di ko ano malagi mo di ko pagsasaom nga dagiti anak mo? Nga isuda iti kwa idi. Nadadang bagam ka na kwada dadjay. Nasa taas nandiyan Rubio ang nasa paa ang nasa lupa ang paa nandiyan mesa laging dasal laging dasal nasa taas ang mukha nasa lupa ang paa yan. Talagamot ngamin sir nga siyempre gaputi kinarigat ti panagbiag mi 7 kami nga kakabsat ko samot nga talaga nga narigat nga talaga iso nga nagpursige nakmot idi nga mapasayat ko kumamot ati biag dagiti anak ko tawam mo tinaganak nga naragsak nga makakita ti anak nga agrikat. Iso nga amin nga pamuspusan inaramit ko numantay single mother nagtagpay sumat dayja inistoryak nga after idid sir nga 2 years de burod ko idin kasawan kami kinlakay kon imagine nga siya okay lang kumako na dangarod no may salang ti anak mo ket upat talaga nga in sakripisyo ida uray no kunag idi agsina kami ket kukwak amin nga anak ko uray karada paktirigat kahit nga sa wen iti babangapan na o awan tinaitulong di asawa mo kadagiti anak mo awan nagputot lang ang rod nga ko nada kasuswertyan kan nga naikamang nga nagrigat ayon sir kasla irom rumor di surat panang surat ni Romeo ket naaram nila kay mo
Sobra ko na naapay nga talaga putput no sir ayan talaga gayam nga ayatong ti maysa nga tao kat no matter what nga talaga kakayam ti ag sakripisyo ayan. Kumusta nga rod nila kayo bitan? Awan kami nakasyon niyo. Never awan sir ngam dagi di anak ko ag saksakit ka no isunat at anda di Pangasinan. O na handa malaksit amadan tulad ka. Mapandamot paspasyaran. Okay, Esther, awis sa mamat di kita dumdum nga kanagbuy-buy tag surat damat ti programa tayo. Ay ayaten nga kakabsat ken gagayem maawis kayo met nga umay mangi bungay iti padpada syo iti biag nga pakaalaan ti adal na imbag nga sursuro ket agyaman nak ta may sakmet dito ita nga napagasatan nga inikan ni Sir Nemi iti Gundaway ket agyaman nak napalalo unay iti panagyaman ko ken kastamet kini Bats Romeo nga nang tulong tapno ni kasta mai patupad dito nga kwa nga kayat mi nga mapasamak ket agyaman nak unay sir maawis kayo amin nga agdengdengeg ket naapo Dios iti kanayon nga tumulong tunggal may sa kada tayo ket kana tayo ti salunat. Okay, thank you very much, Esther. Pakipirmam tulbasit di kita ya tanagan mo ta kadata kan di bangir ya. Okay. Isublatan ni Romeo nga umahitoy microphone. Ya. Internet interview dito ito certificate dito writer ng isulat iti pagkasalitaan ni Esther ni Romeo Rumbawa di Barangay 40 Balatong Lawag City. Yan. Yan. Certificate lang bahala kayo ito agbingay Jeffrey yun. Nagtulag kayo. Okay, ang nakakano ang mga writer ni Esther, yeah? Kumusta ti biyak ti kila manurat da may batam diploma mon. Kumusta ti klase? Hindi garo na istorya na data pakasaritaan sa ti isudya nga na wag nga talaga nga linya pintas nga ana dito kahit mo nga isalip ta ko na. Isudya ti nangurugyanan na nga ko. Wala, masasadag ka tapos handa pipisa ng microphone. Ijay. Tuwan ako na naman. Basta DJ putput no isulat ti. Di kijay kwa kijay. Talaga nga. Siguro nagsarita kayo to di kijay dito mga. Away mata interview to madondo. Yeah. Kat natin istorya yung kini Mrs. ni Josie nga, Mrs. mo. Ang mabaling nga pang success. Success na success. Success na success. Ano naman anak tayo? Talos. O reno nag-graduate namin. Kita. Hindi may saan na kaya tigbasan. Ano yung basa? Nga madawat pagsayatan na isipkat kaduamit balay. Ayan. Revolution me. Alawal lang. Romeo, thank you. Thank you. Dito talaga nga nagip pinapalabas. Talaga nga concept sa narili pa ilang. Kung nga ka lang ay ano dito tingtingim kung nga. Abi di kayo sumabay hangkay no kang sumabay kanyak no ti adala love making na. Picture na kada siya. Okay, picture tayo no. Nintumit pa yung Diyos siya. Okay, kaya po sa madamati ako, pictorial. Nakas mabuya yung kamsat kang kagayam. Kitagdingdingig ha. Handa mabuya ang mangigdalang. Kaya kagayam kinakamsat. Isulat ito 10th grand finalist tayo. May sapay. 11 grand finalist. Tapno, hintay ito. Padanan nyo lang ha. Ulit at tayo grand finalist tayo, i-share yung tayo monthly views yo, i-video yo, tapos nidya pa tayo pag-ibasaran katigiti Board of Judges ti pang bakanda. Aya, kahit kung ipalagipitan, grand winner, umawat iti 50,000 pesos, first runner-up, 30,000 pesos, second runner-up, 20,000 pesos, can third runner-up 10,000 pesos ken may sa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. May sa laing nga grand finals turayan tayo sa tayo i-replayen di kitay grand finalist letter na. Kahit kadagiti amin nga ag-share, agla-like ka, kahit nagpapalo ka rito yung page di paring rin nga Ray Fiesta Sentencedor Award. Thank you very much kada kay aming asapa na.
At ni Manong yung Nemi Ruiz. Thank you for watching.